Om Swastiastu. Sige, Rahajang Rauh ring SMP Negeri 4 Pupuan. SMP Negeri 4 Pupuan, Magenah ring Desa Padangan, Kecamatan Pupuan, Kabupaten Tabanan, Bali. Tugrayang titiang yinayang pedewekan, wastan titiang Dimade Dwi Indrayanti, titiang pinake mahasiswa PPG Daljab Kalih ring Universitas Pendidikan Ganesha, warse kalih talis likur sane mangkin, rahina Bude tanggal 20 Agustus warse kalih talis likur jaging margiang uji kinerja ngenenin materi cerita tantri. Formulir pendaftaran puniki pinake bukti titiang sampun muputang kegiatan PPL siklus siki kalih lan 3. Singgih, durus biar sayang. Tahajeng semang alit-alit sarang sami sapunapi gatra niki. Rahajang semang Bu. Rahajang semang Bu, becik Bu. Semang Bu, becik Bu. Sapunapi Bu. niki sampun sami niki ngranjing ringro. Sampun Bu. Sampun Bu. Sampun Bu. Sampun Bu. Sapunapi sampun sayaga niki pacang nyarengin pemelajahan ring rahinani mangkin. Sampun Bu. Sampun Bu. Sampun Bu. Sampun Bu. Inggih santukan sampun sayaga Ibu Nunas mangde sami on kamera, speaker nika di off kan, yening jagi nyawis utawi nampenin wau di on kan. Inggih alit-alit ngiring kawitin petemoni mangkin antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Alit-alit pembelajaran daring puniki kelaksanayang santukan kawentenan virus COVID-19 sani sayan nikeng limbak. Ibu Nunas majeng ring alit-alit sarang sami mangde setate ngemargiang protokol kesehatan. Elingang tetep nikeng ngemargiang 5M inggih punika state mewacik tangan, nganggen masker sane patut, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, taler mengurangi mobilitas. Alit-alit sane mangkin ngiring sarang sami berdoa dumun ngrestiti bakti ring ide sang yang widiwase mangde napi sane kepelajahin malih jebos nike presiden memargi antar tur paripurna. Singgih Ayu Wardani durus pimpin doanya dumun. Anggih Bu, timpal-timpal sami ngiring berdoa manus rade bakti soang-soang. Doa kekawitin. Om Puau Jatuh Brahmana Brahmacari Dharmam Wasana Stapa Sade Tistat Nggih puput. Inggih, suksema Ayu Wardani. Inggih alit-alit sedurung pemelajahan kekawitin ring Zoom puniki, Ibu Iwau sampun ngodar absen ring WA group. Sapunapi sampun sami niki alit-alitin nagingin absen punika. Sampun Bu. Sampun Bu. Nggih. Inggih alit-alit sareng sami daweg temon sane sampun lintang irage sampun melajahin indik napi nggih sira sane kantun eling. Tiang Bu, iragam lajahin kurna satma Bu. Singgih patut pisan nika Aditya daweg niki irage sampun melajahin indik
krune satme. Rahina sane mangkin irage pacang melajahin indik materi cerita tantri. Sedurung lantur ring materi pembelajaran, alit-alit patut uning dumun indik kompetensi dasar lan tetujon pembelajaran ring rahinane mangkin. Kompetensi dasar indik ranah pengetahuan indik punike mengklasifikasikan tentang cerita tantri, ring ranah keterampilan, mendemonstrasikan, membaca tentang cerita tantri. Tetujon pembelajaran ring rahinane mangkin inggih punike melalui kegiatan pembelajaran model problem-based learning dengan menggunakan pendekatan saintifik secara kritis dan kreatif. Peserta didik mampu menyeleksi jenis dan menganalisis unsur intrinsik yang terdapat dalam teks cerita tantri, serta menampilkan cerita tantri yang telah dibaca dengan baik dan benar. Alit-alite, dudonan pembelajaran irage rahinane mangkin inggih punike kapertame, miar sayang lan nguratiang silih sinunggil video cerita tantri. Kaping kalih alit-alit mangdeng wangun kelompok. Kaping 3 alit-alit berdiskusi utawi mabligbagan indik LKPD. Kaping 4 alit-alit menyampaikan hasil utawi presentasi hasil pabligbagan indik LKPD. Kaping 5 alit-alit malejebos melaksanakan evaluasi mandiri. Kaping 4 alit-alit mangde presiden nyutetang utawi membuat kesimpulan indik pembelajaran sane sampun kemargian. Sane mangkin alit-alit sayang video silih sinunggil imbe saking cerita tantri. Uratiang becek-becek videone punike. Malejebos alit-alit mangde preside nyawis pitaken saking ibu. Di tengah halas madurgamu ada telaga luweh madan kemodesari. Bunga tunjungane mentik di telagane mengpengkembang membumik. Ada tunjung bang, tunjung petak, tunjung pelung, makejang nyumbungang rago, elak elok ampuhang angin. Di telagon yang tuliu ada be jelek, be lele, be jair, be nyalian, lana be anelenan. Ulian liu ada be tentu ngawinang ikedis cangak. Sebilang wai ke telagone ngalih mamahan. Ka cerita jani ikedis cangak subuh tuo. Bayune subuh ngenduk. Tusing ngenu caro pidan pecat nyotote nebe di telagone. Ngancan kewa ngalih mamahan. Ikedis cangak jani mamerag. Sawai nangehang basang nelayah. Ebe di telagone maseran. Kerano ada bulan pitung dino. Ikedis cangak tusing tayan ngena. Ngalih mamahan ke telagone. Ditu lantas ikedis cangak ngeko dayo. Apang ngidang, apang aluh ngalih mamahan. Ane jani ya subuh ngelahwin ayo. Ia diastun bayune subuh nuk ngang sehang ikedis cangak. Ngojok ke telaga kemudo sari ini. Ane jani malenan pesan pengangone cangak. Ane ngeranayang ebe di telagone angop. Ikedis cangak ma penganggu sarwa putih. Tan bino busano angganing sulinggih. Nganggon ketu. Manteng-anteng. Magenitri. Gitu masih ngangon selempang. Ken kak nih, cak melenan sajan pekak jani. Pengangon pekake sarwa putih, maketu, manteng-anteng,
Mas Lempa, kaki jauh ne kak, pesen so. Ah, cening ya, ngae kan. Apa madan pesen so, oke to. Kalma closing tan ngenah kak, kijau kan kak ngeleh mamahan. Ada bulan pitung dino pekak sing tan mai melali, wadih ngamah be kak. Pekak abulan pitung dino nyerayo di puro, pekak makau man gelam keras. Gitu icangak nyautin. Gelam apa kak? Asam urat, kolesterol, encok, pegelinung, apa dekah? Pekak kena kolesterol, ulian demen ngamah be. Jani pekak tuseng dadi ngamah be, kerana ngelarang vegetarian. Lam pekak jani, mensing dadi ngamah be, apa kalajang kak ental. Ya onya, kiwalo tuseng dadi magarang. Makajang lakar sidang pekak uling tongos senai. Do magarang saling langkungin lagi makisin. Pekak masa mayo satonen kalah kramo mencar ketlagonin ne. Makajang subuh ngidang kisidang pekak ketlagone ane katuju. Nah, pekak ngisinin pangidih ceningin. Cening lan raman ceninge mako dadwo lakar keberang pekak. Sajan cayu buh-buhan vlog. Dijo ado nuk kedes cangak vegetarian. Mulo be mamahan kaine. Kai mapi-mapi dadi prano apa ngaloh ban kai ngamah ibo. Kai tu sing bisa ngidkid apa buin medarmo wacana. Ane winayo apa ngaloh kai ngalih mamah. Maklo-kelo iyu di telago kumudo sarine cenidero. Curiga tekian timpal-timpalnya mati. Sawireh hidup abene mulo diyehe. Yen keberang sinah ngemasin mati kerana tusing nyedang mangkihan. Di subane mati sinah amah tekian ni kedis sangak. Iyu ngancan cenidro kerana jani kedis sangak ane tuon tu. Uling semune ane masam tu. Buin negar binar sesukat ngeberang ngebene ngalih tongos ketlagone ane lena. Sing bunga ibu mati totoleh tenah sebene makacakan gitu masih tulang-tulang nih mau berarakan. Kai sing saja mapi tulung kai ngeko dayo apa ngidangan lo ngalih mamahan. Kai mapi-mapi memunyi suak apang cai nyak ngugu kai subuh tuwo ngon-ngon. Ibu makejang beburon blog. Aluh elah kai nguluk-nguluk ibu. Sing bungan jani giliran cai ne amah kai. Ningah munyi ni kedis cangak buko gitu. Grimudan basang ne yuyu. Perjani yo nyagjagi ni kedis cangak tur ngrepe batis ne. I kedis cangak tu sing ngidang makelin. Ya diastun nyidang nyototin nanging kulit ni yuyu kaweng. I kedis cangak mekiayangan tu sing ngidang ngelesang jepitane yuyu. Yuyu masih ngengsehang nyerigig kanti ke bawang nih kedis cangak dituyong lanting tur nyepit bawang nih kedis cangak. I kedis cangak aduh nanang sakit katulung-tulung ide hurip nanging tusing kaisin nih. Yuyu ngangsehang nyepit bawang nih kedis cangak nganti selekek sing nyidang mangkihan. Pemuput nih i kedis cangak ngemasin mati. Nah,
Sesampune nguratiang video iwau, manut alit-alit unsur-unsur napi manten sane medaging ring carita punika. Tiang Bu, ring cerita punika medaging tokoh sekadi Icanga, B lan Yuyu. Inggih, wenten malih sane tiosan. Wenten tiang Bu, manut tiang ring carita punika, wenten unsur-unsur intrinsik sane mewangun carita punika. Inggih, patut pisan sukseme Bayu cerita iwau medaging silih sinunggil unsur intrinsik sekadi tokoh sane kebaosang iwau oleh Bayu. Inggih sukseme Bayu lan Srimayang. Sane mangkin mangdane alit-alite tatas uning ngenenin indik materi cerita tantri, durus urat yang video pemelajahan materi puniki. Kecunduk malih sarang ibu, Nimade Dwi Indrayanti, ring pemelajahan basa Bali rahinane mangkin. Singgih alit-alit ibu sinarang sami, sedurung lantur ring materi pemelajahan, ibu jagi metaken, nanin ke alit-alit mirenang sadua, napi di kesadua, sira sane uning. Singgih patut pisan, satwa pinake wangun kebudayaan tetamian sane turun-temurun. Satwa inggih punika karya sastra Bali Purwo sane bebas, nenten keiket antuk uger-uger sekadi tembang. Singgih alit-alit sinarang sami, ring rahina mangkin, ibu jagi ngiringang alit-alit sinarang sami, ring pemelajahan basa Bali ngenenin materi indik carita tantri. Durus, biar saya. Singgih alit-alit sinarang sami, sane pinake bantang pemelajahan ring rahinane mangkin inggih punika. Ka pertama, suksman lan panglimak carita tantri. Kaping kalih, soroh-soroh carita tantri. Kaping tiga, unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik sane ngewangun carita tantri. Kruna tantri mawit saking wastan jatme sane hiwakti listuayu tur pascat indik tutur utawi nyatul. Raganipun meparap midiah tantri. Carita tantri puniki mawit saking Baratawarsa utawi India sane kewastanin Panca Tantra. Manut lontar tantri kamandake, carita tantri kekepah dados tigang soroh inggih punika nandake prakarana, manduke prakarana, miwah pisace prakarana. Nandake praharana, tantri sane akehan ceritanyane nyeritayang indik beburon mesukupat. Yening manduke praharana, tantri sane akehan ceritanyane nyeritayang indik paksi utawi kedis. Sane kaping 3 indik pisace praharana, tantri sane akehan ceritanyane nyeritayang indik manusia miwah raksasa. Napi manten di keimbo nandake praharana. Singgih alit-alit, imbe carita nandake praharana inggih punika sekadi kambing tapute macan sareng icicing budhe. Selanturnyane, napi manten di keimbo manduke praharana. Sekadi tegesnya ni iwau manduke prakarana inggih punika carita tantri sane akehan nyeritayang indik paksi utawi kedis. Ibenyane minekadi ring satwa utawi carita pedanda bake, ikedis tinil ngalahang pasih miwah sang lanjana. Nggih, sane kaping 3 imbe indik soroh tantri pisace harana. Napi manten nih ke imbenya nih? Singgih patut. Imbe pisace harana minekadi
pan balang tama I blog men sugih teken men tiwas miwah sane tiosan singgih alit-alit sinarang sami wenten pepitu sane ngranjing ring unsur-unsur intrinsik. Ka pertama inggih punika tema utawi unteng. Tema utawi unteng inggih punika unteng pikayunan utawi ide pokok sane kejantenang antuk pengawi ring sejroning karya sastra. Kaping kalih alur utawi lelintihan inggih punika kula pali pemargin carita saking pengawit cerita nyantos wenten wicara-wicara utawi konflik sane kejangkepin antuk panguntat carita inggih punika taler kewastanin alur carita. Ring alur utawi lelintihan wenten 3 inggih punika alur maju, alur mundur, miwah alur gabungan. Tokoh lan penokohan. Tokoh pinake jatme utawi beburon sane kaceritayang kahuripan nyani ring karya sastra. Penokohan inggih punika karakter watak utawi sifat para tokoh sane kaceritayang ring karya sastra. Ring tokoh nika wenten protagonis, antagonis, tritagonis, miwah tokoh pembantu. Inggih lanturang malih indik unsur sane kaping 4 inggih punika latar. Latar inggih punika genah utawi galah sane keanggen negepin pemargi cerita sejroning karya sastra. Unsur sane kaping 5 inggih punika amanat. Amanat pinake pabesen sane pacang kerawuhang oleh sang pengawi. Unsur sane kaping 6 inggih punika insiden. Insiden pinake wicara-wicara sane membuat sane kaceritayang ring karya sastra. Unsur sane pinih 4 inggih punika sudut pandang. Sudut pandang pinake tata cara sang kawi mau sang pregina utawi tokoh utama ring carita. Sudut pandang wenten 4 inggih punika sudut pandang orang pertama, sudut pandang orang kedua, sudut pandang orang ketiga, taler sudut pandang campuran. Singgih alit-alit sinarang sami iwau sampun tlatarang ibu indik unsur intrinsik sane mangkin lanturang indik unsur ekstrinsik. Napi manten daging indik unsur ekstrinsik. Ring unsur ekstrinsik medaging nilai agama, budaya, politik miwah ekonomi. Kaping kalih nika indik latar belakang sang pengawi. Sane kaping 3 indik kahanan sosial. Singgih sane mangkin ibu jagi ngicen alit-alite LKPD sane mangkin share ibu ring Google Classroom. Durus made jebos alit-alite mablik bagan sarang kelompok sekadi sane sampun kepah ibu ring Google Classroom. Made jebos alit-alite mablik bagan sarang kelompok soang-soang. Nanging tugas LKPD puniki tetap soang-soang diri ngaryanin. Mangde sami presida tatas uning ring materi puniki. Kapunapi alit-alit wenten pitaken. Napi manten sane kekaryanin, Bu. Inggih, petaken sane becek nika wiwin. Mangkin ibu share layar dumun indik LKPD nyane. LKPD punika pinake lembar kegiatan peserta didik. Ring LKPD riki medaging identitas sekolah sareng identitas peserta didik.
Ring identitas peserta didik, patut dagingin, nama utawi pesengan alit-alit, dagingin kelompok kudo nike siki kalih 3 utawi 4, tampunang lali antuk nagingin kelas sareng nomor absen. Ing LKPD puniki sampun wonten pidabab utawi petunjuk kegiatan. Ring LKPD puniki wonten 3 kegiatan sane patut kapuputang. Kegiatan ka pertama nike Hindayang selehin indik soroh carita tantri manut gambar lan mode sane wonten ring sor puniki. Nggih alit-alit riki wonten gambar miwah murde cerita. Alit-alit malih jepos mangda presiden nyorohang. Manut gambar lan murde cerita punika rumasuk utawi ngranjing ring tantri napi. Nandake praharana, manduke praharana utawi pisace praharana. Niki wonten dase gambar nggih. Lanturang ring kegiatan kaping kalih Indayang wacen satwa ring sor puniki. Nah, riki sampun unggahang ibu indik soroh tantri, imbe tantri, sane memurde pedande bake. Wacen dumun. Usan punike alit-alit mangda nyawis pitaken sane sampun keunggahang ring LKPD. Lantur niki ring kegiatan kaping 3 inggih punika Indayang alit-aliti maktayang satwa sane memurdo pedande bake nganggen base pangragan. Sapunapi Wiwin sampun tatas niki indik LKPD? Sampun, Bu. Inggih. Alit-alite sejeroning makarya LKPD dados nikeng ngrereh informasi saking sumber tiosan sekadi ring internet utawi buku pembelajaran basa Bali sane tiosan. Sane mangkin indik ngaryanang LKPD utawi muputang LKPD icen ibu kalah kalih dasa menit. Riki cingaken ibu, Riki benten kelompok 4 sane sampun ngunggahang indik pekaryan nyane. Mumpun cingaken ibu iwau niki. Nggih, sampun becik niki indik pekaryan nyane. Tur ring publik bagan ring kelompok 4 niki sampun aktif niki nggih berdiskusi sareng kelompok. Nah, alit-alit sane mangkin kelompok kuda sane kayun presentasi indik pitaken LKPD iwau. Tiang Bu, manut kelompok 1 indik pitaken ka pertama ring LKPD manut gambar lan murde nomor 2, 4, 7, sia dasa nikeng ranjing ring soroh tantri nandake harana. Nomor kutus ranjing ring soroh tantri manduke prakarana. Nomor 3 ranjing ring soroh tantri pisace harana. Manut kelompok 2 indik pitaken kegiatan kalih inggih punika mudah cerita sami kaunggahang ring LKPD punika pedande bake. Latar ring cerita punika ring tengah alas Madurgama ring Tlaga Kumudani. Tokoh sami kaunggahang ring cerita punika minekadi Istri Canga, Yuyu lan B. I Canga meduwe karakter duleg, loba, momo lan dua ngeke daya.
Yuyu polos lan pariyatne yene I B karakternya polos tunepapina enggal minggu. Kacarita yang wenten kedes putih mabang lantang, mewastai kedes cangak sani ke bawasang pedanda bake. Ipun dua pesan kedaya mangde sida memangsa salwer ulam sani wenten ring telaga kumu dan nene. Santukan ulame nenten nyak nampak. I cangak ngekedaya sekadi pedanda, mapi-mapi sadu nenten malih memangsa ulam. Ipun mulak-mulak ulam, antuk mausang ring bulan Oktober pacang wenten mendega sane pacang rusak telagene. I pedanda baka mausang masanggup mapi tulung pacang lametang ulame ke telaga sane genah nyane re pantaring gunung-gunung. Nanging, Iyuyu wenten medarba wirasa percaya tekani icanga, Iyuyu mendap sinami ngelarah bukti. Ring rahina sane sampun kajantengan, Iyuyu kakeberang oleh icanga. Kasangetang nyepit bong sang cangake kantus adoh-adoh kasakitang. Sang cangak nyesel terjajah saha ngide olas, mangda Iyuyu ngak semayang kayuangan nyani. Iyuyu nenten ngicen ampun saha nagih mangda ipun kawaliang ring telaga kumu dan nene. Sang cangak nagingin pengidih nyane. Iyuyu mawali kagenah jatuh mula. Sasampun dawah ring genah telaga kumu dana, jengah mana sang yuyu kalintang. Raris ka akas bang sang cangak ngantos bekat mawinan ipun padam. Inggih titiang jagi nampanen presentasi kelompok Siki Inde Soro Cerita Tantri sane ketelantarang saking kelompok Siki Nike Kirang malih Siki. Gambar lan murdan sane kaping 5 ring LKPD durung kasorohang. Soroh napi Nike nggih. Singgih nunas ampuret yang lali mausang indek punika manut kelompok Siki. Gambar lan mudra kaping 5 niki ngranjing ring soroh tantri manduka prakarana. Titiang cumpu ring kelompok Siki punika ngranjing ring soroh tantri manduka harana santukan siap punika soroh kedes. Singgih, suksema niki majeng ring kelompok sami sampun presida presentasi tur kelompok sanelianan sampun presida nyangkepin. Tur pendi iwau sampun ngicen penampen sane patut. Sampun becik pisan nike sami sampun semangat. Ngiring keplok tangan dumun mangga sayan semangat niki nggih. Singgih alit-alit. Mangda Ibu Uning mangkin indik capaian pembelajaran alit-alit ring rahina mangkin. Ibu jagi ngwedar link evaluasi mandiri. Nah, link punika jagi wedar Ibu ring kolom chat puniki. Durus puputang evaluasi mandiri punika icen Ibu galah 15 menit. Singgih alit-alit sampun sami niki usan nggih galah sampun telas niki sampun cek Ibu ring respon niki sampun sami nyawis evaluasi mandiri. Indik hasil niki cingakin Ibu niki sampun becik niki wenten niki polih nilai di bawah KKM nggih. Sami sampun polih nilai di atas KKM, taler wenten niki polih nilai 100 niki. Cawisannyane maka sami nike patut inggih becik pisan niki. Nggih, indik sane akeh niki nyawis iwang nike ring soal indik tokoh nggih. Tokoh sane nenten wenten ring cerita nggih.
Ring soal punika wenten jawaban pengecoh niki wenten beberapa siswa niki terkecoh niki indik pilihan jawaban. Sareng ring latar cerita. Latar cerita ring cerita sang lanjana niki wenten sane nyawis ring dialase. Nanging sane patut nike tempatnya nike ring carike. Waning alit-alite sampun usan muputang soal evaluasi, tur sami sampun polih nilai sane becik, sane mangkin ngiring cutetang pemelajahan irage iwau. Sira mangkin sane presiden nyutetang. Yang Bu, manut lontar tantri kamandake, cerita tantri kekepah dados tigang soro. Inggih punike nandake harana, manduke harana, miwah pisaci harana. Singgih, suksema Febi, patut pisan ikan jangkepen ibu malih kidik, ring carita tantri taler kewangun antuk kalih unsur inggih punika unsur intrinsik miwah unsur ekstrinsik. Nah, santukan alit-alite sampun presiden nyutetang daging pemelajahan puniki, ibu mungkin mapi teket. Ring alit-alit, mangde alit-alite, yukti ngeresepang daging materi cerita tantri. Manut sekadi daging satwa pedanda bakte iwahu, ring cerita tantri, patut nike tulad parisolah iuyu, sampunang nike nulad bikas ipun icanga. Ri sejroning maurip, irage patut ngawiweke utawi mulat sarire atau introspeksi diri. Sane encen laksana sane kepatutang, miwah sane encen laksana sane patut kekaonang. Nike mawinan patut irage sering-sering wacen lan mirengang satwa-satwa sane medaging tutur, pinake angin sesudup utawi sesuluh ri sejroning kahuripan gumanti presiden ngemanggehang kerahayuan. Inggih alit-alit sinareng sami. Ring petemon selantur nyanyi irage pacang melajahin indik wewangsan kuno. Ibu Nunas, mangda alit-alite melajahin materi punika ring pekubon sewang-sewang nggih. Nggih, Bu. Singgih, pemelajahan rahinane mangkin puputang ibu antuk parame sandi. Om sandi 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 om. Singgih, wantah asa punika video indik uji kinerja materi cerita tantri yening wenten keiwangan titiang lunas gengrene sinampura. Pinake pemuput atur sinep titiang antuk parame santi. Om santi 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 om.